Awstralia, ynys fwyaf byd, sy'n ymestyn dros bron i 2 miliwn o filltiroedd sgwâr, gydag arfordir sy'n 37,000 o filltiroedd o hyd. Dyma gyfandir hynaf, mwyaf gwastad ag isaf y byd, sy'n baradwys i bysgotwyr. A dros y gyfres yma, mi fydda i, Julian Lewis Jones, am ffrind Rhys Llywelyn, yn gwireddu breuddwyd, wrth i ni fynd ar siwrne dduthgofiadwy i bysgota ei morodd a'i efonydd. Cwrdd â'i phobl, a'i anifeiliaid, ac ymweld â rhai o safleoedd hanesyddol y wlad anhygoel yma. Gwych, Rhys, gwych! Ar y dan! Bydd ein taith yn dan ni o Sydney lawr i ynys Tasmania, fyny i Brisbane, Cairns a'r Great Barrier Reef, i diriogaeth y gogledd ac i wres berwedig Darwin, cyn gorffen ein siwrne yng ngorllewin Awstralia, yn Exmouth a'r Ningaloo Reef, sy'n feca i bysgotwyr. A mae'n siwrna ni'n dechrau yma, yn harbwr eiconig Sydney. Ac i helpu'n tywys ni o gwmpas y wlad enfawr yma, hen ffrind i'r ddau ohonom ni, ac un sydd eisoes wedi allfudo i Awstralia, Gwenllian Jones Palmer. Sut wyt ti gyrraedd? Lyflu gweld ti na. Fi'n gwybod dda iawn. Ie, ti'n iawn, Gwen. Stalwm, de. Ti'n gyda'i dim? No, no. Diolch yn fawr i ti. Ti'n ffeindio? Ydych chi'n merd yw e? Mae'n bygwth dod, ys blwyddyn y ddenda. Do, heb bryd, Rhys. Reit, gwrdd, y rheswm dwi wedi dod chi fyma ydy, mae yna sea life yma, a dwi eisiau chi gael blas o fywyd gwyllt y môr. Wel, mae'n bysgod, ie. Arweiniwch y ffordd. Iawn, oce. Ac roedd na ddigonedd o amrywiaeth, o siarcod i ambell bysgodyn rydyn ni ddim am fachu, fel y cuttlefish. Ie, na dod. Sut mae'n bita i fwyd, lle? Wel, mae'r cuttlefish mae'n cael ei tentacles, a mae o'n dal bysgodyn neu cranc neu beth bynnag. Mae gynno fo big fel parot, so mae'n galad iawn. Wedyn mae'r pig mae'n gwasgu o gwmpas y bysgodyn, a wedyn mae'n ei fita nhw. Mae'n gyflym iawn ac yn darnig dros ben. Dyna pam ar ben ei hun yn y tank? Ie. Quarantine. Isolation, ie. Mae yna dros 6,000 o wahanol fathau o bysgod yn y moroedd o gwmpas Awstralia, a nifer fawr o'r rheini ddim i'w gweld yn unman arall yn y byd. Dŵr heb lygredd a rheolaeth llym ar bysgotwyr sy'n sicrhau fod yna stoc cynaliadwy o bysgod iach yn byw yn y cynefin ffyrnig hwn. Ac ar frig y gadwyn fwyd, y siarcod. Sgwn i os nawn ni fachu yn o'r rhain. Da ni wedi gweld pentwr o bysgod, Gwen. Beth sgyn ti ar y gweith i ni? Reit, fori, da chi'n cyfarfod boi o'r enw Pete, a mae o'n mynd â chi allan i'r môr mawr, allan yr heads. Gwych. Reit, a hefyd, mae rhaid chi gyfarfod o yn Balmoral 6 gloch bora. 6? Mae gennym ni jetlag, sti? Jetlag, neu harri chdi. Sydd Llywelyn i di. Oce, gwely handi amdani. Iawn, come on te. Gwely. Felly dyma ni, ein diwrnod cyntaf o bysgota. Dechrau o fewn yr aber ger Balmoral, mwyn chwilio am abwyd, cyn hwylio i'r moroedd mawr i bysgota am kingfish, brenin y môr, oddi ar y Sydney Heads, sef y pentiroedd sy'n creu'r agoriad i harbwr Sydney. Ac ar fore bendigedig o hydref yn Balmoral, ro'n ni'n aros yn eiddgar i'n capten ac arweinydd pysgota, Pete LeBlanc i gyrraedd y jetty. Offer wedi baratoi'n barod ganddo, felly allan â ni. Ond rhaid bod yn ofalus, gan fod y ffyrdd dŵr o gwmpas Sydney yn brysur tu hwnt, gyda phobl yn gwneud y gorau o oriau cynnar y dydd, cyn iddi boethi. Be da ni'n neud fan hyn ydy, da ni yn jigio efo squid jigs bach iawn i drio dal y squid byw mwyn defnyddio i ddal kingfish. Dim lwc hyd yn hyn, ond dal i drio. Ie, mae beth dwi'n gwneud eriod o'r blaen. Na, dim dal squid fel hyn, oedd e? Na. Dal pysgod bach fel hyn, wrth gwrs, ond pan o'n i'n gweithio ar gwch pysgota yn San Diego blynyddoedd yn ôl.
Byddwn ni'n dal squid byw mwyn dal yr yellow-tail kingfish. Ond byddwn ni'n neud, byddwn ni'n hongian gola mawr halogen dros gefn y cwch ac yn denu y squid dod i fyny, oedd nhw'n cael ei denu wrth y gola. A wedyn byddwn ni'n sgwpio nhw wedyn efo rwyd mawr i fewn i danc mawr, lifebait tank. Haws na hyn, mae'n siŵr? Dipyn haws oedd. Be ni'n neud nawr yw trio cael yr pysgod bach i ddod at y bachau. Felly trio cael nhw i ddechrau bita, ni'n dod i bara yn y bocs yma, sef twllen o fe, dorri fe lan a gobeithio ddim nhw i fita'r briwsion. Hwna fel starter bach am bachau ni fel... Dwi'n meddwl sy'n ti werth, sa'ch ti'n bach o jam yna fos di? Ti'n meddwl? Ie. Maen nhw'n licio brech da jam. Nifis neu mafon maen nhw'n licio dwi? Mafon da, maen nhw'n reit ffysys di. I fi snapper. Mae Pete newydd ddal snapper bach, babi bach, di hwn. Dwi'n llwn mynd yn ôl, yn ddiw. Ond trio dal yellow-tail, abwyd bach ar gyfer y kingis, y kingfish yda ni. Ie, mae'n anodd os ti'n dal y rhywogaeth anghywen. Dwi'n bysgodi bach pert iawn. Ac yn flasus am symud nhw'n fwy na hynny. Yndi, ti eisiau dipyn o hynna ar cibabes. Pete yn dal yellowtail bach, perffaith. Ond squid yw'r abwyd delfrydol i ddal y kingfish. O, dyn ni wedi cael un fan hyn. Ie? Squid yna? O, gwych. Felly gyda'r tanc yn llawn, roedd hi'n amser paratoi'r abwyd ar gyfer y kingfish. Be mae Pete yn neud rwan ydy, efo'r pysgodyn bach i yellowtail, wedi reid cable tie fyny trwy'r socedi y llygyd, a wedi reid y bachyn trwy'r cable tie wedyn. So mae'n cadw'n ddiw fel hynna. A'r tric ola, staen lliwgar i ddynnu'r pysgod. Magic! Be da ni'n mynd i fod yn neud ydy trolio, sef llusgo yr abwyd byw yma tu ôl y cwch. A hefyd, tra da ni'n neud hynna, mi fydd Rhys o fi'n castio yr lures yma. Pe da ni'n gweld bod yna dipyn o fwyd ar ben y dŵr, lle mae yna tiwna, pysgod fel hynna. Bod ni'n di gastio at y pysgod yna. Ond mae moyn i gastio mlaen. Mlaen, fel bod ni ddim yn cyfro'r beth ni wedi cyfro'n barod. Welai. So mae rhywbeth gwahanol i ni, dyn ni, i fod yn neud hyn. Newydd iawn, i ni. So ni'n gorfod gweithio y slygo yma. I wneud edrych efo pysgodyn bach. Castio i fyny llanw, a wedyn ni gitio yr eel, a wedyn pwmpio fel hyn. Mae'n edrych yn le da am bysgod, Rhys. Wel, cystal ag unrhyw le ni wedi gweld, ynddo fe? Yndi, mae o dan y clogwyni yma. So ni gael tywydd fel hyn yng Nghymru, fydden ni wrth y modd. Amball waith gari, de. Jyst wythnos fach yn yr haf, Ie, da ni'n gofyn llawer ac Na, dyn. Just winkio hwn i fyny wan i jecio'r abwyd. Wedi cael i'w ddau gnoiad. Be sy'n digwydd fan hyn ydy, mae yna kingfish wedi cymryd brethiad o'r squid yma. Rwy'ch chi weld siap i geg o fyna. A mae hynna'n golygu bod o'n bysgodyn eitha mawr. Ond dim di cymryd y bachyn yn anffodus. O, i goff. Na fe sy'n rôl am ysgodyn i Julian. Faches i un o'r kingfish. O, wir. Ond mi redodd e am y reef. A mae wedi llwyddo i dorri fi'n i erbyn e. Weld yma. Ond mae'n halon i mynd dipyn. A gyda chymaint o anlwg yn y lleoliad yma, amser i symud mlaen, ac roedd ein capten ni yn gwybod yn union lle i fynd. Mae Pete wedi dod â ni yma i'r traeth arbennig yma, traeth Lady Jane. O, reit. Wyt ti'n sylwi rhywbeth anghyffredin am y traeth yma, Rhys? Wel, mae'n edrych o'r pellter hyn, dwi'n credu bod speedos yn ei lot o fusnes yma, dyn nhw. Na. Traeth noeth lymyn ydi hwn. Watcha bod ti'n mynd castor i bell, a bach i rhywbeth ti'n mynd eisiau. Ie. Rhyw cocktail sausage neu ddwy. Amser symud mlaen yn sydyn, i fan bach arall, dwi'n meddwl.
ond oedd y llecyn nesaf ddim llawer gwell. Yn o'n mlaen i, fan hyn, mae yna ganolfan arbennig, lot o dwristiaid yn mynd yna rwan, ond canolfan quarantine ydi o. Ac oedd mwy neu lai, pawb yn gorfod mynd trwy'r ganolfan yma, bydd yn dod i fewn i Awstralia. Pobl yn dod oddi ar y llonga mawr, ac os oedd clefyd gyda nhw, ac oedden nhw yn anffodus, ac os oedden nhw'n marw, oedden nhw'n cael eu llosgi. A chi weld y simna fan'na, dyna lle oedd y cyrff yn cael ei llosgi. A hefyd oedd yr eiddo, o gyda nhw i gyd, yn gorfod cael ei stemio, cyn iddyn nhw'n gael o'n ôl. Felly, does na neb efo quarantine yna rwan, yn jyst rhywle i'r twristiaid fynd ydi o rwan. Ni wedi symud nawr o ochr o gleddol yr harbwr i'r de fan hyn, i bysgota ar sarn artiffisial sydd wedi cael ei greu. A maen nhw yn creu rhain yn Awstralia ar gyfer pysgotwyr. Felly, yn lle bod y pysgotwyr yn pysgota ar y reefs neu'r sarnau iawn, maen nhw'n trio cadw rhaina drwy greu'r sarn artiffisial yma. A fe'n beth gwych, achos mae'n golygu bod yr holl arian mae'r pysgotwyr yn mewn i'r economi yn dal i ddod heb unrhyw niwed yn ymgylchedd. Felly, falle bod yn rhywbeth dylen ni fod yn meddwl wneud yng Nghymru a gweud y gwir. Wel, da ni wedi cael un o'r diwedd. Go on, Jules. O, mae'r pŵar yn y bysgodi yma. Ocia bach, mae pŵar yn efo. Nefi, wen. Dyma fo. Hei. Brenhinbysg. Brenhinbysg Awstralian. A chi, ddim yn bysgodyn mawr, ond mae o'n un cyntaf fi yn Awstralia. Beth del hefyd. Ydy, ffantastig. Ond hynod o bwerus. A mae'r cymffon yma yn gry dros ben. Oedd o fel bwlet. Ydy, maen nhw'n perthyn i'n mecryll ni, ti'n bod? Mae'n sgomber yr teulu. A sgomber yw'r mecryll dydi, a sgomber Australis yw'r rhain. A ti'n gweld mae'r un ffyn yn nhw. A mae'r gynffon hefyd yn gynffon bwerus iawn. Yn rhoi'r cyflymder a'r pŵer iddyn nhw. So mae hwnna ber yw 5 pwys yn ei ddweud? Ie, os yn ni. Os yn ni, ond mor gry. Ydy, rhyfeddol. O'n i ronio nôl, ia? Llongyfarchiadau, Jules, llongyfarchiadau. Reit, nôl o fe. Diolch yn fawr iawn i chdi. A ni wedi disgwyl maith amdano chdi. Ni. Fawr o. Wow! Fel bwlet. Yes, gael. Da iawn, Julian, boi. Dwi'n i fyna. Da iawn, boi. Da iawn. Diwrnod hyfryd arall yn Awstralia a chyfle i Rhys a fi bysgota heddiw, tra bod Julian yn ymweld â farchnad bysgod fyd enwog Sydney. Ac ein capten am y dydd, Dan Selby, arbenigwr bysgota lleol. Be ni'n trio wneud bore yma yw mynd hibo'r strwythyr mewn y dŵr yn tynnu'n abwyd. So mae cregyn man ar hwnna'n barod, so mae'r bwyd i gyd rhwng y fe? Ie, mae yna gregyn na, mae yna grancod na. Unrhyw beth sy'n strwythyr yn y dŵr, mae'n denu bywyd. So, na pan mae reefs neu creigiau oddi ar yr arfordir yn dda, ond hwn pethau artiffisial i nhw. Ond wrth gwrs mae pysgod bach na, a pysgod bach yn denu pysgod mwy sy'n eisiau bita nhw. Felly mae'r holl gylch bywyd ydy o rawn y strwythyr annaturiol, mae'n gweud i wir. Wel, ti'n rhoi plwm i fewn i'r dŵr wan i fynd ar llinell reit lawr? Ie, downrigger ti'n gael o fe. Mae fel pel fawr drom. Hwna sy'n yw'r bwysau di. Wedyn mae hwnna clip bach arno fe, mae'r lein yn mynd sawnd i'r clip. Fel bod dim pwysau gyda ti ar y wialen, ti defnyddio wedyn. Does yna ddim resistance i'r pysgodyn. Mae hwnna jyst yn tynnu'r abwyd, mynd allan o'r clip, wedyn ti'n ymladd y pysgodyn yn sydd. Does yna ddim pwysau ychwanegol ar dy lein, di'r gwbl. Pam ti'n defnyddio'r plwm yn hytrach na jyst taflu llinell allan? Mae'n rhoi dyfnder i ti, felly... Ma nhw'n bysgod o hynny sy'n hela, lle? Fel arfer, os ti allan ar y môr, ti'n defnyddio abwyd ar sawl lefel. Felly defnyddio un yn is a un yn uwch. Felly un ar y wyneb, un hanner ffordd, neu un o ddwfwn. Mae'n dibynnu, ti'n modd? A ti'n defnyddio 4 gwialen ar rai yn un, ti'n modd? Cadw ar y wialen ar, achos falle fe gael ni drawiad fan hyn na. O, ie. A do wir, pysgodyn cynta'r dydd, brenhinbysg ifanc.
Sut mae o'n cymharu efo pysgota adra? Ta dos na ddim cymhariaeth? Oes, mae yna gymhariaeth. I fi'n pysgota yn llyn traws am paic penhwyad yn aml iawn. Ni'n defnyddio yr un math o beth. Dyn ni'n defnyddio downriggers, ni'n defnyddio abwy liwers, pethau plastig neu metal neu pren. A ni'n trolio nhw fel hyn. Ond maen nhw'n mynd lawr i hunain. Mae peth i dynnu nhw lawr neu mae'n pwysau yn dyn nhw'n naturiol. Ond ni'n chwilio eto am strwythyr yn y dŵr, falle taw hen wal gerig neu hen ffens neu jyst darn o graig yw e, ti'n gwybod? Felly mae pysgod yn heithio at yr un peth? Mae'r abwyd wedi cael malad fyna. Y broblem ni'n cael yw mae pysgod bach o leather jackets yma, sy'n danedd miniog iawn fel pig bron y bod. Ie, fel pig deryn. Ie, maen nhw'n pigo ar yr abwyd. Mae cegen nhw ddigon cryf i dorri bachyn. Maen nhw fel line clippers bron y bod, a maen nhw'n gallu cnoi drwy bachyn, maen nhw'n jyst yn gweld yr abwyd yn mynd i bod bam, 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 bam. Felly bod yna 3 neu 4 yn nhw'n mosod arno fe, tynnu fe'n darnau, tynnu fe'n syth off y bachyn. Hefyd, mae rhaid ti feddwl, mae'r pysgod bach yna, mae cynnwrf mae'r pysgod bach yna'n creu, falle bod y kingfish yn gweld yna, mae rhywbeth draw yna, a wrthydd e drwyddyn nhw, a mae'n bang. Felly dwi'n mynd beth drwg i gyd, ond y broblem yw, maen nhw'n mynd ar abwyd i. Dwi'n edrych ymlaen, gobeithio na i ddal rhywbeth. O, mi'n siŵr neud i, Tra mae Rhys a Gwenllian di mynd i bysgota i fyny'r afon yn Sydney, dwi wedi dod yma i farchnad bysgod Sydney. Jyst i weld yr amrywiaeth anferthol sgynnon nhw o bysgod yma yn yr harbwr. Felly, fewn â fi. Yma ers 1966, mae'r farchnad wedi lleoli yn Blackwattle Bay, 2 filltir o ganol Sydney. Hon yw'r farchnad bysgota fwyaf yn hemisffer y de, a'r drydydd fwyaf yn y byd. Dros gyfnod o flwyddyn, maen nhw'n gwerthu bron i 15,000 tunnell o fwyd môr. Felly mae yna ddigon o amrywiaeth o bysgod ffres neu wedi coginio ar gyfer y siopwyr llwglyd. Mae gennym ni marlin fan hyn, a wedyn morwong, rwy wedi clywed am morwong, tuna steak, snapper fyma, y kingies, dyma nhw $20 y kilo. Mae nhw bron yn ddwbl y pris y snapper. Mae rhaid i ddweud, dwi yn fy nefoedd yma, achos mae'r pysgod yma i weld, i fwyta, a hefyd maen nhw'n dangos rygbi byw yn y farchnad. Paradwys i fi. A mae fo y baramundi. Hwn mae siŵr di'r pysgodyn mwyaf enwog yn Awstralia. Mae pobl yn trafeilio am filltirodd i ddal y pysgodyn yma. A maen nhw'n dal llawer ohonyn nhw i fyny yn y Northern Territory, yr top end, pe mae'r llifogydd wedi bod a mae'r dŵr yn iselhau a mae'r baramundi yn cael ei dal mewn yr billabongs yma. A mae pysgotwr wedyn yn ei targedu nhw. Fan hyn mae gennym ni imperador. Mae rhaid mae hwnna di'r pysgodyn mwyaf llachar dwi wedi weld yn y mywyd erioed. Whiting, mae hynna'n fwy fel dreinog y môr i ni, rei bach mewn ffordd. A flathead. So hyn di'r flathead cyfa. A mae'r flathead yn ddrytach na tuna steak. Mae hynna dipyn o sioc i fi, dweud y gwir. Fel arfer mae tuna, beth da ni'n dalu ym Mhrydain. Mae'n bris mawr. Sgwni os mae Rhys a Gwen wedi dalu na hein. En beth heilltio. Pen hollol fflat. Beth ni wedi gwneud nawr, ni wedi dod lan un o'r afonydd bach, un o'r creeks sy'n rhedeg mewn i harbwr Sydney. Wedyn ni'n pysgota am whiting, brim neu flathead. A beth dyn ni'n defnyddio yw'r... maen nhw'n galw nhw'n blades. Maen nhw fod i ddynwared rhyw bysgod bach sy'n byw'n agos i'r gwaelod. A beth dyn ni'n neud, ni'n castio rhain allan. Fel yna. Aros iddo fe fynd i'r gwaelod, a wedyn ni jyst i droelli fe nôl yn ara bach, jerk bach nawr ag yn y man, roi rhywfaint o fywyd mewn iddo fe, a gobeithio bydd un o'r un yn lan a llamu arno fe, a'i gymryd e gan feddwl ta pysgodyn bach yw e, i bwyd nhw. Maen nhw gyd yn bysgod ysglyfaethus. Maen nhw'n dueddol o fynd ar hyd y gwaelod, mae'n chwilio am fwydod neu bysgod bach, neu grancod bach falle. Ond mae'n heddychlon, iawn lan yma. Hyfryd yn y fi. Fel boi. Sut ti'n ymlaen, Gwen? Fel dim, sti.
Ond roedd fy lwci ar fi'n newid. Flathead. We've both caught him, have we? Yeah, a bit low. Flathead di hwn. A mae'r pysgodyn yma yn fendigedig i fita. Pysgodyn cyntaf fi. So beth ni'n efo hwn? Rhaid o'n ôl dod? Ie, rhoi yn ôl. Newn ni ddadfachu fe na ar ddod yn ôl. Mae nhw bethau ddigon tough. Mae yna bigau arnyn nhw. Ti'n gweld fe na? Mae bigau'n cas just fe na. A mae'n un ochr draw ag ar hyd i gefne. Felly, ie, dyn nhw'n pethau gorau i ddal dy ddwylo. Da iawn ti, fe. Ie, dwi'n mynd i ddal. Ar y teg i ti. Dangos i fi sy'n mynd neud, efe? Home advantage, to. Na'n rhoi crisan i ti, achos ti wedi digog. Wow! Ers faint i byw ma'n argan? 12 mlynedd. O fi'n nabod ti ers... O fwy na hynny, te. Esgod o. Ers o ti bod yn fod ifanc iawn prynu, te. O'n i'n ofnadwy o ifanc. Chdi mewn trwsus bach hefyd. A mae bywyd yn dda i ti, me? Yndi mae'n fendigedig, tro, a mae'n sbia. Dim lot i gwyno, amdano yn gwybod. Nagos. Tywydd yn fonws, mae rai fi ddeud, mae'n fendigedig fe. Ond ges i 4 blwyddyn i gychwyn, o'n i berwi eisiau dod nôl i Gymru. O'n i yn o'n hiraeth mawr, mae rai fi ddeud. Ddeis i dros yr hiraeth, achos nes i jyst sylweddoli, wel dwi'n lwcus uffernol, achos mae gennym fi gartra yma a cartra yng Nghymru. Ti'n dod adre weddol am barfed? Dw. Mae'n fendigedig, mae gen fi'r gorau o ddau fyd, rili. Dwi'n lwcus iawn. Fi wedi bod yn bygwth o draw mae'n bysgota dy ers ti ddod yma, gweud y gwir, yn dod. Felly, mae'n neis iawn gael dy gwmni di bysgota. Fi wedi cael bachiad fan hyn. Ei, gyntaf ti wedi cael fy drwymo? Sy'n hanner pwer a kingfish dy hwn, fe beth ydy. Gwyd i'n bach lleia yn y byd? Wel, i bach tlwyd. It's a little tarwan. Mae'r rhain yn perthyn i'r Persiforms, felly maen nhw'n perthyn i'r brim, i ni cael black brim fel ni'n galw nhw. A'r drenogyn hefyd, y bas, a'r perch. Felly gaeth hwnna fy'n ôl to. Bant y ti, da iawn. Felly mae wedi deulu yma nawr, ti wedi priodi Rob, Awstraliad. Do. A 2 o blant, Griff a Broni. Griff y Branwen, ie. Da iawn. A maen nhw'n siarad Cymraeg. Na'r cyfan dwi'n siarad efo nhw wedi Cymraeg. Ie. Ac fi digon o bobl yn galw heibio, felly maen nhw yn cael eu trwytho yn y Gymraeg. A jyst rhoi'r opsiwn o'r iaith iddyn nhw'n de. Ti'n mynd methu'r glaw ar oerfel? Os di yn bwrw glaw yma, fyddai'n mynd allan i gerdded a dwi'n efo gwen anferth ar yngwyneb i. Dwi'n gwybod, Rob yn meddwl bod i'n weird yn gwneud hynna, ond di wrth y modd. A ti ddim wedi bod bysgota yma o'r blaen? Na ddo. Dwi bod yn, trio water ski o'r mymer y Lane Cove River, a mae'n llawn bull sharks. A mae bull sharks ydy'r siarc mwyaf, yn chwilio, mae'n sbwylio yn ffeit, ti'n bo? A mae'r rhai benyw i gyd yn dod i fyny yma i enni mewn ffordd. Fydd y gŵr wedi cymryd policy insurance mas o ti cyn dod? Do. Bore teg dda. Dwi'n werth llawer sti. £4.50. Oh! Okay, bring him in. I am. There we go. Stop one. Nes i dynnu trwy'n sgwini. Flathead. Be di hwnna? Flathead yw hwnna. O, flathead, ie. Doi flathead. Ta-ta. Ei, Charys. Dec yn cael ben blwydd. Yna dda, de. O'n nhw'n trio neud yng Nghymru, ti'n mae mor llwy, ti'n mynd gweld e. Dew, sgwni sy'n mynd hyn Julian dymlaen. Ie, mae'n colli allan mae hynna, sa. O, digon gwir. Mewn? Delicious! Flathead. File on when you reel before spin. That's good. Just leave it open. Yeah. Un arall. Woohoo! A mae hwn yn un bach ofnadwy, maen nhw'n mynd i fyny at... Pwy faint? 2 fetr Dwy yn bydde? fetr, ie. A wedyn mae'r llygau, dwi'n gwybod os ydych chi'n gweld, maen nhw'n union fath o'r ei crocodile. Da iawn, Gwen. Fi wedi mynd stroli hyn. Dwi'n mynd dweud hynna, ond dwi'n cael hwyl.
Felly ar ôl diwrnod llwyddiannus y bysgota, nôl â ni i draeth Manly i gwrdd â Julian. A dwi'n methu'n glir a dall pam fod yr hogia eisiau cyfarfod yn Manly chwaith. Hei Rhys, dwi eisiau diolch i chdi o galon. Am beth na? Am heddiw yma. Pwy sydd wedi meddwl bod chdi mor wybodus? Ys ti fwynhau dy hun? Do, dwi wedi. Do? Ie. O, da iawn. O'n i'n meddwl bod chdi rwtlan, ond na, ti'n gwybod y stwff. Mae swnio fel sy'n rhaid i Ti diolch, Blodyn. Dwi wedi cael amser fi. Wel, felly mae hobi newydd y ti nawr. Ti'n byw yn y baradwys bysgota yma. Dwi wrth ymlaen. Pam lai, pam lai. Diolch ti. O, mae'n efo. Mae'n dod, man. Mae'n dod. Y dyn i hun. Mor, di bod y byd. Helo. Hei, eisiau nath i bai? Iawn, gwych. Beth amdana chi, chdi? O, dwi wedi cael lwmp o ddwrnod da. Do, nath i'n iawn? Do, oedd ni arbennig. Oedd hi castol wych erbyn diwedd, ti'n Gwella fi, mae'n siwr. Wel, 3 Mae'n anodd ac ti. flated. 3 flated. Gys ti flated? do. Wedi cael un arall i tico fel list. Mwy na fi, wan do. I diolch am dyrru y farchnad, oedd o'n wych. Wel, os o'ch chi'n meddwl fe hynna dda, disgwyl ta mori, mae'n gyfi surprise i ti. Surprise neis gobeithio. Ie, da chi ofn uchder? Na, dim fel hynna. Na. Reit, wel, yno. Gan i weld. Roedd Gwenllian wedi gaddo un surprise arbennig, ond roedd ganddi ddau, a dyma'r cynta. Rhodri, un arall sydd wedi symud o Gymru i fyw yn Awstralia. Rhodri? Ie. Cymro arall. Yn union, da ni'n bod man yna, dwi. Sut ti'n dod? O, Ynys Môn, Llangefni. O, mochyn arall. Wariar sy'n fawr, ie? Yn union, ie. Iasgo, gwych. Be ti'n neud ma chi? O, dwi'n gweithio i gwmni tynnu lluniau i tourist attractions fatha Opera House, Aquarium, Madame Tussauds, mae'n cwpl lefydd yn Melbourne yn pethau felly. So, dwi'n gwybod ffodus iawn i weithio yn llefydd reit arbennig, yn wedi gyda'r Opera House. Cael gweld sioia am ddim, felly reit handi. Yndi. A chdi sydd wedi trefnu'r surprise ma? O, ie, dipyn o help, ond dwi wedi teio. Ie. So be di'r surprise ma? Wel, mae'n munud, da chi am yn deud i top y tŵr yma. Ac am gerdded o gwmpas a gweld Sydney o fyw gorau, really, reit o'r top. Hwna lan fyna? Rei, fyny. Ma nhw'n gorau neidio i ffwr yn byd yna. O, fyny chi, really. Well beidio, well beidio. A ni draw chi? Ie? Come on, ta. Felly trip i ben tŵr Sydney, sy'n 309 metr uwch ben y ddinas. Ond cyn mynd tro allan, rhaid oedd paratoi'n drylwyr, gyda'r offer diogelwch arbennig. Just rhag hofn. Halleluja! Felly hwn dy'r surprise nes i ddod i chi cael gweld. Yn hyfryd o surprise. Ni, dwi'n mynd... Ti dod ar y gwydyn na? Iop! So chi Mae lyflu o surprise, Gwen. Yndi. Just paid edrych i lawr. Ond reswm dwi wedi dod â chi yma i chi gael gweld faint o ddŵr sydd yma. Mae pobl yn meddwl bod yr harbwr jyst yn un darn o ddŵr. A mae yna siarcod yn dod i fyny i fewn i'r harbwr yn amlwg. Fod yna ddigon o brysurdeb efo'r cychod, mae nhw yn dod i fewn. Yw extension on the extension, Tom. O, mam bach. Just bring gwybod yn ymwneud stop o'n yma. O eisiau llai ffenestri iddyn nhw. Wedyn, da ni di volunteerio i llai ffenestri. O! Mam bach. O, na ni. Na fel boes digon o ddewis o ddŵr. Lle ydych chi'n mynd? Wel, swn i'n licio sio dal kingfish mwy, de. Rhywbeth fydda ni gadw ar gyfer bach o swpa. O, ie. Sa'ch ti ffasi yna? Reit, os fedri di dal y pysgod, Iawn. na i roed y babi ymlaen. Oce. Diolch. Plan? Iawn. Come on ta boes. Gan i fynd o yma. Iechydwriaeth. Ond cyn pysgota, oedd angen ambell i declyn bach newydd, gan fod swper yn y fantol. Amrywiaeth, de. Poppers mawr yma.
Sgynna ni'n byd fel hyn yng Nghymru, nag oes? Na. Dod, yr amrywiaeth fel hyn. Corain, poppers mawr to. Bach tew o fanna. Ie. Slim Jim fan hyn. Co hwnna fanna, de. Hwna fel tension. Bwrw'r pysgodyn sio. Bang. Ni bachyn ar hwnna. O, boes bach. Mam bach. Da ni'n defnyddio bach a fein fel siarcod rhaid. Byddwn nhw'n rhoi da i siarcod, achos mae'n fwlch llydan o'r gep yn fawr, ynddo So fe? ni'n meddwl bod nhw'n defnyddio hwnna i rhywbeth fel dogtooth tuna. Achos bod... So, sgyn ti ddim llinell a bod dogtooth tuna fod dannedd mewn. A gyda cymaint o ddewis, roedd y ddau Gymro ar daith bysgota o gwmpas Awstralia fel plant mewn siop degannau. Mae hwn yn ddyfais seithi pysgod. Beth ydyn nhw'n traws a fi'n mynd â hwn nôl, gydwch. Mae dy fi gaiac pysgota adre. Mae tyn bach yn fawr i fi nôl ar y plen fyd. Ti gael law am y bacha. Dim gymryd y ti. Addo, wel, addo fel dolyg i fi yma. Mae siop ffantastig yn ei. O, mae'n wych ma. Yr orau fi eriod wedi bod yn A ni. fi'n afyd. E, bos. Beth ti'n talu am offer nhw? Ti'n talu am bob hyn? Fel is ti'n talu do? Do. A doedd Gwen ddim eisiau colli allan ar dreg chwaith. Have you got a super duper fish pheromone that's guaranteed going to catch me some fish? Sure, yeah, this is what I normally use. Squidgy Pro range, they've got the S factor in there. It's got super fish pheromones, it actually makes fish want to eat. Na fo, mae hwn yn mynd i hito y pysgod na. That's what I use. Thank you. Looks like lip gloss. Love it. Thanks, mate. Cheers. Yr ogian ddechrau dal yr abwyd yn barod. Morning, Dan. Hwn yn mynd lawr o'n. Dwi'n trio dal yr yellowtails yma. Ac yn syth bin, dwi'n cael brathiad. Gwych. Ond ymysg y yellowtail bach, roedd yr hen elyn. A ni, yr pysgodyn yma sydd mae'n dwy'n yn abwyd ni. Yr leather jacket, maen nhw'n alw fo. Mae gynno fo bigyn, miniog iawn, wrth ymwyl y dorsal o fanna. Yn efo. Mae dannedd, mae'n fel big gynno nhw. Dim hyn dan isio. Ffordd eich di... Iris. Fi orffwys bach ar ôl dal yr abwyd i gyd. Ie, ni'n neud yn dda bor yma. Do, wir. Fwy na gaethon ni ddo. Pentwr o yellowtail, a mae Dan di dal un squid. Ond gyda dim ond un squid yn y tank, roedd angen o leia par arall yn gwmni ddo, cyn mynd ati i ddal y pysgod mawr. Amser i Rhys a finna, roi cynnig arall arni. Jackpot! A ni, squid, cyntaf fi yma yn Awstralia. Fewn o fo i'r lightbait tank. Ni wedi gweld squid mawr iawn lawr fan hyn. A ni'n trio ddal e nawr ar un o'r jigs bach yma. Chos neith e abwyd bendigedig. Par o squid. Ia wir, par o squids a digon abwyd. Amser dychwelyd i'r Sydney Heads i bysgota am y kingfish. Ac ymhen dim... Iawn, pysgota ar o ia. That's the one. You just want that little bit of give. See how long that took with the squid bait, mate? Yeah. Okay. Last time we get the head bait back, open the bail arm up. Okay. There's only a little fella. A ni, kingfish bach. Ond lle mae'na un ma'n o fwy, yn does ys? O, sgobeithio. Be oedd di newid rwan oedd, Dan wedi newid y iaca a di rei pen y sgwyd ar. Di torri pen y sgwyd, ond oedd pen y sgwyd dal yn fyw os liciwch chi er bod yna fachyn yna fo. A'n syth bin, mi gwson ni fachiad. Di mae'n reid y pen yn ôl ar rwan, i dio gael un mwy. Hei! Mae yn nofiwr. O, kingfish yw e. A mae gennau Eli Highland yn liged hefyd. So O, baid o. Ddim bywiog. Mae'n fywiog ydi. Ydy? Faint oedd y wiel yn amblygu rwan. Ie, fi'n gwybod. Pysgodyn bach, ti? Ynddi?
Anodd credu. Great fish. Mae dyna ni. Y kingfish, neu'r brenhinbysg, fel ni'n alw fe fan hyn. A chi'n gweld pan maen nhw'n galw nhw'n yellowtail kingfish mewn rhai mannau. Ond ie, y brenhinbysg i ni o Gymru. Reit, geith e fynd nôl fi'n credu. Nôl ti bai. Na fe. Bye, Rhys. Bye, bye. Very good. Ie. Mae Rhys di cael un arall. Ie. Ie, can ni. Dio bod y bysgodyn hardd yn nhw. Maen nhw'n mynd yn bach yn fwy, ar y bach. Felly mae hwn yn mynd nôl. Well shot. Ta-da. O, a mae Julian di bachu yn syth. O, mae'n ein arall tu ôl o fe. Okay. A beth ni'n trio neud fan hyn nawr yw dalau ffrind hefyd. Maen nhw'n nofio mewn peirau rhain yn aml iawn. Reit, mae hwn yn bonito bach, rhywogaeth arall i ni. Gwych, edrych yn tiwna bach. Bendigedig. A bysgodyn hardd arall yno, Jules. Ydy wir, ydy wir. Dwi rioed i dal un o hyn o blaen. Ffwrdd efo. Noddio bant yn sydd. Gwych. Da iawn, Jules. Ro'n ni wedi dal digon o bysgod, ond dim un oedd yn ddigon o faint ar gyfer swper. Ond mae'n syndod beth ych chi'n dod ar draws tra'n pysgota yn y môr. Kettle fish yw hwn. Mae ben wedi cael ei fwyta'n barod, ond ni wedi gweld e'n arnofio fan hyn. Felly ni wedi pigo fel an, ac mae'n abwyd i ni am ddiwrnod cyfan. Yep. Hold on. That's a good fish. Wel, ni wedi newid abwyd fan hyn, mae Julian wedi bachu mewn un yn syth. Walk him out. Pysgodyn arall ar y lein. Dan yn symud y cwch i ffwrdd o'r clogwyni mwyn atal y pysgodyn rhag nofio tuag at ddiogelwch y creigiau, lle mae'n bosib clymu'r lein o amgylch y sarnau tanddwr. Wel, mae gennym fi cingi ar yr abwyd ffres wedi gwneud gwahaniaeth. Mae'n bysgodyn gwell. A ni. O, Julian. Hwna well. Cingi. Rhy fach i gadw, too small to keep. I think so. We'll Yeah. just give him a quick measure though, just to make sure. Okay. Just on the ruler, just on here, from the tip of the tail. Yeah. Up there. Yeah, he's 60. So mae hwn isio, mae hwn yn 60 centimetr, ond yn ymladd yn... Rhyfeddol. Mae nhw dri am ei maint, ond maen nhw'n bysgodyn solad dim gwastraff, dim o gwbl yn nhw. Felly nôl ag o, gan fod rheolau llym yn Awstralia i wneud yn siŵr fod niferoedd y pysgod yn cynyddu ac adnewyddu. Ac ar dal 3 pysgodyn arall, doedd dim un ohonynt yn ddigon o faint i gadw. Ac os fydd hyn yn parhau, does dim peryg ein bod ni'n mynd i ddirywio'r stoc, na chwaith cael bwyd ar barbeciw gwen. Ar ôl 6 awr o bysgota, doedd dal dim sôn am bysgodyn mawr i goginio ar barbeciw gwen. Ond yn sydyn... Just hold him there. Okay. Mae beth i'n neud nawr yw dala llun yn trons, Julian. Just want to get the bomb out of the way. He's only a little fella. He's only a little fella. Chi'n gael y pysgodyn yma yn nofio ar draws wyneb y dŵr fan hyn. A pwer ar y throl yma. Ond tybed ai hwn oedd yr un. Wel, gwych, dyma ni. Cingi dros, mae'n 65, union 65 centimetr. Ac o'n nhw'n gwiris. So mae hwnna'n mynd ar y barbecue yno? Mae hwn yn mynd ar y barbecue. Dwi'n gweld fi yn ar rob a'r plant yn hapus. Da iawn, da iawn. Gwych ynddi. O, dydy hwn ddim yn mynd yn ôl. Da ni'n mynd i fita. Da iawn, da iawn. Gwych. Wel, mae'r ddwy dechneg yn ei defnyddio i ddal y kingfish yma yn weddol wahanol. Dwi'n pysgota gyda physgodyn byw, flat lining mae'n galw fe, felly does ddim pwysau o gwbl ar y lein. Mae jyst yn syth tu allan tu ôl i'r cwch,
A'r gobeith yw bod y kingfish yn dod lan. Fel ni siarad, mae Julian yn cael bachiad arall. Mae'r dechneg yn effeithiol, fel ych chi'n gweld. Ond y dechneg mae Julian yn defnyddio'r downrigger. Felly mae yna bwysau fel pêl cannon bron ar linell drom iawn. A wedyn ni o hwnna, mae yna glip bach sy'n dal ar lein bysgota. Ac eto, sy'n pwysau ar y lein bysgota, ni'n ddibynnol ar y pwysau ar downrigger. A mae hwnna'n mynd lawr wedyn ni, a chi'n gallu gosod ar wahanol ddyfnder o un fetr lawr i, mae'n siŵr 100 o fetre os da chi eisiau. Felly mae'n dibynnu yn union ar ble mae'r pysgod a dyfnder y dŵr chi'n pysgota ynddo fe. A felly mae'r ddwy ffordd i ni pysgota yn rhoi 2 opsiwn i ni a rhoi 2 opsiwn i'r pysgod hefyd. Chos maen nhw'n gallu naill mynd am yr abwyd sy'n ddwfn, neu maen nhw'n gallu dod i'r wyneb i gymryd yr abwyd sy'n ar y wyneb. Mae'r ddwy yn weithio, hyd yn hyn, tipyn. Ie, go on. What is he? Ie. Ie. Mae Rhys di cael un. Mae'r gwialenni mae'n rhai swmpus yn dyn nhw. A maen nhw'n jyst yn cael eu plygu. Rhyfeddol. Credu allan bod e. Reit, mae hwn yn edrych fel pysgodyn gwell Rhys. Wel, Ynddi? cofio di, mae pysgod mae'n lle ffyliad yno ni, cofio di. O, di. Na, mae'n pysgodyn gwell. Iar! Yes, Fel chi'n gweld, mae'r pysgod yma ddim yn dod yn sydd i'r cwch. Na. Wedi plwmio reit i lawr. Trio. Be ti di ddeitha fydda? Welodd y ti, Julian, welodd y ti. Wel. Welodd y reit land y drwy'n di. O, do, ia. Dim hwnna'n un gwell, dim o Rhys. O, pa iawn Good Rhys! netting. Good netting, captain. Ie. You got him. O, ie, nice. O, ydy. Gynna ni ddau yma. Reit te. Are, na kingfish bach tipyn o well fyna. A fel welwch chi, oedd hwnna'n rhoi tipyn fwy o ffeit i fi. Ond maen jyst yn solid, maen nhw'n muscle i gyd. Felly, ie, a dyn nhw'n rhoi lan yn hawdd. Felly mae dyn ni fwy o swper. 5 torth, 2 bysgodyn. Na fe, fyddwn ni'n iawn. O, gwych Rhys. Fantastic. Da i'w chdi. Diolch yn fawr. Iawn? Gwych, da iawn. Thank you. Felly gyda'r cwta pysgod yn llawn am y dydd, a gyda chydig o amser dros ben, fe wnaethon ni gymryd mantais ar y cyfle i fynd am spin bach arall o gwmpas yr harbwr. Cyn ffarwelio ar porthladd Prydferth, oedd na un jobyn arall i wneud, sef paratoi'r pysgod oedd yn wedi ddal yn ystod y dydd. A diolch i'r drefn, oedd na hen law ger llaw. Ac ymhen dim, roedd Dan wedi ffiledi'r pysgod i daflu er y bebi, yn hy Gwenllian a'i gŵr Rob. Helo! Sy'n bobl yma? Ia, ti'n iawn? Iawn, da iawn. Do, Edrych ar hynna. Kingfish, gwrs o'n i tia dwsin iddyn yma. 2 i gadw, a mae ffiledi fyna. Ia, ti'n iawn? Helo, boia, ti am ei? Kingfish. Kingfish, ie. Mae'r blasus ffantastig. Yes, bie. Helo. Iawn. Ti'n iawn y pysgod? Mae Rob allan yma ar y babi. Ar y barbi, iawn. Helo, Rob, how are you, mate? All right, croeso. Hi, Rob. Mae babi yn bwy. Y babi'n bwyd. Barod i bysgod. Barod am y pysgod. Dyma ni'r pysgod. Fresh. Yep. O macen. Na, ge o'r môr, Rob. Farchnad. Di dal hwn, da ni. Un da eisiau di dal hwn, ydi ma? Look at this. Kingfish fresh. Ti eisiau fi wneud un wneud o'n sashimi? Bach o sashimi? Ti? Ie, fi. Fi. Sashimi. Ie, fi nai. Wel, 3 de. Pamlaen. Ie. Grad i'r gwerif ar y barbi a na i wneud yn bach o sushi ni. Iawn? Oce. Fel llawer o Gymru alltid eraill, Awstralia bellach yw cartref Gwen o Sir Fôn. A gyda Rob yn dysgu Cymraeg mwyn siarad â'r plant, mae yna gornel fach o Gymru ymhen draw'r byd. Okay, pawb. Mae'n barod.
Fendigedig. Bysgod Belfai. Well done, boys. Da iawn, Ross. Dath o wych, O, reit, bati. Come on, boys. Hwn do pasta. Neis. Julian! O, Gyd i ddod eto. Hei. Good. Bendigedig. Mwy. Wel, na i ddweud, Gwen, mae Sydney wedi bod yn ddinas ac yn brofiad anhygol. Felly, diolch o'r iawn i chi dau ac i'r teulu. Diolch i da. Tro nesa, da ni'n cyrraedd Ynys Tasmania. Gori mwyaf. Hey, da iawn, Rhys. That's all for me. Bydd y bennod nesaf yma nos Lun nesaf am hanner awr wedi 9 a Julian Lewis Jones fydd gwestai Jonathan nos Wener am 10. Nesaf am arfer caled i gyffroi'r meddwl a chryfhau'r corff. Clwb Pêl-drod Malcolm Allen.